بسم الله الرحمن الرحيم. وعن, 627-нчи гьадис. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال. Аби Гьурайрат айтды: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Аллагьны элчисине соралды: عن أكثر ما يدخل الناس الجنة. Женнетге лап да кёп гийиреген зат адамланы не затдыр деп сорады дей. Кёбюсю адамлар не себепден гире женнетге? Къарайсан, барысы да гире. Масала, бирев барбада ябушуп гиреген адам бармы женнетге? Барбадан ябушагъан саялы гирди деп. Гьали къарагъыз. قال: تقوى الله. Аллагьдан къоркъмакъ. Аллагьдан къоркъмакъ ачыкъдан да, яшыртгъындан да. وحسن الخلق, арив къылыкъ да булан деп, экисин де бирче эсгерди. Нече арив къылыгъынг болса да пайда ёкъ экен, бу ерде Аллагьдан къоркъмакълыгъы болмаса. Тюгюлмю? Шо биз айтагъан шо арив къылыкъгъа айланагъанлар, яшавуна къарасанг, гьарам зат булан тура чы олар. Аллагьдан къоркъмакълыкъдан тюгюл айса о затны этегени олар. О саялы эки де зат болгъан заманда лап да кёп шу себепден гире деди. وسئل, соралды: عن أكثر ما يدخل الناس النار. Жагьаннамгъа лап да кёп не затдан гире адамлар деп сорагъан заманда, قال, فقال, айтды: الفم والفرج деп айтды. Авзу булан да, авраты булан да деди. Ай, авзу булан гире деген маъна тюгюл. Ай, тили булан. Тили булан кёп тарыкъсыз затны сёйлеген. Эр-къатынны эришдирген, эр-къатынны гюйдюрген бир-бирине, ачувун чыгъаргъан, гюллетдирген башгъаланы. О, къара гьали сени яшавунг бар, онуку эрин нечик арив сакълай, сагъа къара гьали эринг нечик сакълай деп, сабурлукъ этдиреген орнуна тил сала. О кюйде ёкъ затланы сёйлей, билип-билмей. Муна фам. Муаз бин Жабал радияллагьу ангьу, Пайхаммар огъар динни аслуларын, гьар затны санайгъан заманда, тилин тутуп Пайхаммар оьзюню дей, башгъа бир риваятда Муазны дей, тилин тутуп айтгъан дей, ахырда бары да затны санап битген сонг, كف عليك هذا, шуну сакъла деген. О заман Муаз асгьаба тамаша болуп айтгъан: «Я Расулаллагь, шончакъы уллу затланы санадынг, ахырда шуну айтып къойдунг», — дегенде, «Шу саялы бизин Аллагь азапгъа тутамы, тилибиз сёйлеп къойгъан зат саялы?» — деген. Тили булан биревге уруп да болмай тюгюлмю, амма ялгъан айтып, юрегин ярып, ургъандан эсе бек уруп бола тюгюлмю? Биябур этемен деп. Пайхаммар айтды: «وهل يكب الناس في النار?» Адамланы жагьаннамгъа баш тёбенинден деп айта, ташлаймы дагъы деп айта, «إلا حصائد ألسنتهم» дей. Шу тили булан, шу комбайн нечик ала будайлыкъны, шу тили булан сёйлеп жыйгъан зат булан тюгюл эсе, жагьаннамгъа ташлаймы деп, лап уллу себеплерден санады. «والفرج», о кюйде адамны авраты да. Жагьил вакъти айрокъда зина этип, муна шу эки де затдан, субгьаналлагь, нечик кёп болма герек алайса зина деген зат. Шу эки де затдан кёп болур дей жагьаннамгъа гирегенлер. Алайса шу эки де затдан бек къоркъма тарыкъ, шу кёплени арасында болмайыкъ деп Аллагьгъа. Гьали болгъанча болгъан зат бар буса, тавба этип: «Эй Аллагь, шоланы санавундан мени чыгъар, мени тайдыр. Шу тил булан гирегенлерден де, фарж булан гирегенлерден де», — деп Аллагьдан тилеме герек бола. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дагъы да гьадиси бар. «قد يقول كلمة», — деп айта, бир адам бир калима, бир сёз айтып къойма бола деп айта, оьзю шо сёзге багьа бермей, пешемей. «Не бола шу сёзден?» — деп айтып къойгъан эди ташлап. Шо саялы 70 йыл жагьаннамда къалар деп айта. Гёресен чи, сёзден гелеген къыйынгъа. 70 йыл жагьаннамны терегине гирип гетер дей. Аллагьдан къоркъмакъ инсанны да, Аллагьны да арасын онгара. А къылыкъ деп айтагъан зат, гёресен, динибиз шончакъы да даим къылыкъ деп турду, инсанлар булан байлавлу болагъан саялы. Къылыкъ сени де, халкъны да арасын къурмакъ.